Despertar el sol, con sinceridad y humilde corazón, te acercabas hacia mí, tantas cosas por decir, tú y yo en el jardín de la oración. Por las sendas caminábamos sin fin, compartiendo la alegría y el sufrir. Me decías que sin mí no podías tú vivir, que mañana regresabas sin faltar. Pero ha pasado mucho tiempo ya, y yo aquí esperando en esta puerta, logro verte solo al pasar. Yo aquí esperando y tú no llegas. Pienso que no consideras lo profundo de mi amor. La distancia siempre enfría el corazón. Hablas tanto y tanto acerca de mi amor, de lo grande y poderoso que es tu Dios. Pero no te engañes más con tu religiosidad, ni siquiera reconoces quién yo soy. Soy aquel que dio su vida por amor. Y yo aquí esperando en esta puerta, logro verte solo al pasar. Yo aquí esperando y tú no llegas. Pienso que no consideras lo profundo de mi amor. Ven, regresa al jardín de la oración. Hey, hey. Jesús está ocultando en el jardín de la oración. Otro día va pasando y él allí sigue esperando. Jesús está ocultando en el jardín de la oración. Oye, date vuelta, él te espera ya en la puerta. Oh, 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 oh. Voy, voy, camino a aquel jardín. Voy, voy, en busca de mi amigo. De mi amigo. De mi amigo. Voy, voy, camino a aquel jardín. Voy, voy, en busca de mi amigo. Jesús, De mi amigo. hoy quiero hablar contigo. Ven, no demores, ven, ven, él te espera, ven, ven, no demores, ven, ven, él te espera, Con ven, los brazos no extendidos, demores, él ven, espera ven, hablar él te contigo. espera, Por ven, la ven, mañana, no mediodía, demores, tarde, ven, noche, ven, él te día a día. espera. Oh, oh, Et voilà la chose. Mi ke ta kontentu Si wari kina mise Kontentu Riba mise Soukoue sa, ritme sa, balanse sa. Atansyon. Mizik an mwen. Se ta mwen. Mizouk la. Se ta mwen. Ti bwa la. Se ta mwen. An pozisyon. Tout le, tout le, comme ça. Warda bo kurpa, e les di bida. Tin ku ta riku, pero nan no a kuida. Tin kos ku plaka no por kumpra, salú di hende no ta koyunga. Tòg tin ta un awe, bati nan kurpa te amanesé. Kersa nan ta kontentu, ora wega bai no nan tin miedu. Nan a gasta nan tempu, felisidat ta por nada. Usa bo fe komo arma, bendishona bo bida, pidi Dios pa bo mira. Mi ke ta kontentu, si wòrdu kina misa. Riba misa. Riba bo smile, smile, ki bunita smile, smile. Riba bo, riba bo, ki bunita smile. Oh, oh, awe mi ta kontentu, kontentu. Awe mi ta kontentu, kontentu. Mai ke sute, dune sute. Mi ke sute, dune sute. The dawn's gentle light, where the whispers roam, there's a gathering of souls finding their home. Underneath the sky where dreams take flight, Coach Glenn's guiding hand, a beacon of light. Podcasts purring softly, on the airwaves they soar. Echoes of wisdom, they're yearning for more. Every Monday morning, hearts open wide as seekers tune in to journey deep inside. Oh, it's the great awakening with Coach Glenn's awakening, a melody divine, guiding us through the realms of space and time. With interviews of spirit, on wings they rise, igniting the flame where the soul never dies. Oh, it's the great awakening with Coach Glenn's awakening, a melody divine, guiding us through the realms of space and time. With interviews of spirit, on wings they rise, igniting the flame where the soul never dies. Oh, it's the great awakening with Coach Glenn's awakening, a melody divine. Felis, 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 felis meinta. Bendishon pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba i tur esnan ku ta mira nos na Hulanda i otro partinan di mundu. Bon bini na bo programa di tur djaluna meinta ochor, The Great Awakening, kaminda nos ta entrevistá personahenan interesante di nos komunidat. Awe mi tin e honor di entrevistá un di mi mihó amigunan, Un di e personahenan ku m'a spend hopi aña di mi bida huntu kuné, foral den e parti den mi karera musikal. Ta un plaser pa mi tin'é awe disi ku mi ta bai present'é, pero promé ku esei mi kier a saludá esunnan ku t'ei presente. Un saludo ta bai na tur esunnan ku ya kaba t'ei, nan ta t'ei eerste rij, eerste bank. Un felis meinta pa Ingrid Mercelina, un felis meinta ta bai tambe pa Judira Slijger, Jera Trinidad, mi kier mira Sherlyn tambe, Maureen Winster, dan ki mi ta usa dos monitor. Mi mira Maureen Winster tambe ta hunto ku nos aki. No, aki mas. Reginald Huggins. Reginald Huggins tabata di Island, toch? Reggie, felis meinta, contento cu di tin bo. Shownan felis meinta, um, nos a cuminsa awor, nos a cuminsa na tempo, pero nos a cay afo pasobra awor mi, mi, mi laptop mei mei dje programa la si wup! Mi tin cu bay be cos aki pa nan wak aki pa mi pasobra spierta ta spierta mi asina aki. Dus, um, ayera nos ta tin un tremendo programa caminda nos a trata duna nos opinion tocante Lokual ku a sosodé djasabra histórikamente na Kòrsou ora ku dos un pareha di e mesun sekso a drenta enlase matrimonial i nos a duna nos opinion riba dje. E entrevi e e programa ei tabata ta hopi bon pasobra e interakshon entre ami i esunnan ku tabata ta wak e programa tabata tremendo vooral entre ami ku Ku mi amigu Gordon di Aruba. E programa tabata hopi interesante. Nos e ta ta hasta tiki pa mi sigur. Ami ora mi ta diskutí, mi ta diskutí with passion, pasobra mi sa di mi. Anto, pero nos no a kritiká niun hende. Nos a duna tur hende nan nan flower, pero mi a duna mi opinion. Si bo no a wak e programa ei, wak e. Bo ta bai gust'é sigur. E ta kontroversial, Pa motibu, no pa motibu ku e kos ta kontroversial, pa motibu di e lokual ku nos a lanta kuné kondishoná den nos mente tokante di same sex marriage ku tur eseinan. Dus awe nos ta biba, awor ku nos ta biba den aña 2024 mensen. Dus nos tin ku a yega tempu pa nos wake up ku nos no ta bibando mas den tempu di kouchi boulo. Ok? Pero e programa tabata hopi positivo. Pasobra bo sa mesa den e programa aki nos no ke trese nada negativo òf nos no ke ta kritiko, nos ke pa nos programa ta informativo, edukativo i uplifting. So den e kombersashon ku e persona ku mi ta papia kuné awe meinta tambe programa ta bai ta un programa uplifting. Ta un persona ku mi semper mi a mira riba dje, mi tin hopi rèspèt i apresio p'e. Anto ku mi a traha hopi bunita kuné. Den nos a pasa den hopi kos huntu. Anto ora ku ami kuné ta huntu nos por papia hopi habrí ku otro. E ta un hende ku mi ta gusta kombersá kuné pasobra e ta un hòmber madurá. E ta un hòmber madurá ke nos por diskutí fèl pero keda bon ku otro. Ya, awe si nos ta básiko i nos ta sigur ku ta nos dos. Shownan felis meinta! Pa mi ta un placer pa mi introduci mi bon amigo, producer di hopi aña di nos trayectoria musical, mi amigo Clark Elizabeth, Elizabeth, manera nos yama nos mes, Palo Wico! Bon bini den e programa, mi brother. Palo Wico, danki pa bo invitacion, Glenn. Bon dia, felis siman pa bo, bo mesa dia dushi aki. Espero tur kos bai bon ku bo programa. Bo mesa, mi ta kontento ku bo invita mi ku nos por elaborá, papia un tiki riba lokual bo trese, bo pone komo punto pa nos papia over di dje awe. Yes. Um, danki pa acepta e invitacion. De paso, Semper, semper, semper na bo orde, brother. Bo mesa. Se, de paso, ami ku Clark tabata conversa foi kumise, foi final di aña pasá, anto m'a bisa, bis'é ku mi ta bai tin un programa asina aki. Anto e ta promé ku m'a bisa, promé ku m'a bisa. Um, um, promé ku mi pasa over pa bo laga esunnan ku no konosé bo kisas, pa bo pa bo pa bo splika ken bo ta. Um, mi tin ku bisa den mi trayektoria musikal di bo por bisa 50 aña um, di karera musikal, Clark ta e persona ku nos a traha mas tantu kuné. E tabata ta mi promé producer, e tabata ta mi producer di mas largu, e tabata mi bajista ku mi a toka mas tantu kuné, meskos ku Andrei tabata ta mi kitarista prinsipal defuntu. Clark tabata semper mi bajista principal y mi mi producer principal, mi director musical di mi banda den concierto di Duo Gleva. Clark tabata ta the man. Mi prome grabacion tabata ta produci door di Clark y Remy Juliet. Ya, tabata, mi sa bo ta corda LP, Dios ta stima bo. Sigur, sigur mi ta corda, si, si, si. That's right. Na aña set, aña ochenta y pico. Aña, segun mi ta, nos, nos a graba, nos primer grabacion ta aña 87, segun mi. Eh, ok. Si mi ta ok? Si. So, Aha. pa nos bai den nos conversacion, primer cos, ken ta Clark? Duna nos ken ta Clark Elizabeth, pa nos uh, Hendenan aki sa sera konosí ku bo un tiki mas djaserka. Ok. Clark Elizabeth, bon ya, mi ta un músiko di profeshon, mi ta di profeshon mi ta un músiko eigenlijk. Mente mi ta hasi músika komo profeshon. Mi a lanta den, mi a lanta den e bario Steenrijk. Kaminda ku ta tin hopi aktividat musikal tabata tuma lugá den e besindario di Steenrijk, Maripampun, Steenrijk, etsetera. Pa esnan ku ta kòrda ta tin e tempu den Louis Flower Power den Maripampun, WNT, ta tin The Three Voices aki bandanan. Ke mende ami ta chikito e tempu ei, ke mende mi a lanta ta skucha e tipikonan ei, e bandanan ei ta sona. Mi bisiña tabata Chito Borschot, Sí. saxofonista di antes conocí ya hace hopi tempo pasá. Ke men mi lanta tende muziek pe chikí, mi bisiña ta tende saxofon ta sona na un forkant di kaminda ei. Mi ta crusa kaya bai wak dor di bentana mira hòmber ei ta toka fe chikito asina. Anto e koi tabata fe mi laga nos bisa fe mi shete ocho aña. Ya kaba mi ta mi a wòrdu influensiá pa músika ke men di maña maña inklinashon di ey bo sa mi tin gana di hasi kos. Anto mi ta kòrda maña un kua. Aki nan nos bisa cuarta, na Venezuela bisa cuatro. Di regalo, di regalo mi a cuminsa toca e cuatro etcetera. Despues mi a haña kitara, mi ruman ta toca kitara kinan tambe, mi a cuminsa mishki pone. Out of nowhere, mi no por splica bo di unda cu a bin masa grandi, gewoon weg mi a pue con ei, mi a cuminsa toca un tiki melodia riba nan, anto tiki tiki bo mes sa amigunan ta pasa bo ta piki un akord fi nan aki aya, bo ta cue un tiki, si, anto asina tiki tiki bo ta build up, mi a cuminsa toca e instrument ei gewoon riba mi mes. Anto segun tempo ta bai ya bo ta crece, bo ta bisa wel bo sa kico no, bo ta cuinca den bo cabes, bo ta cuminsa den bo cabes, bo ta scucha radio, bo ta tende e artistanan djapo, bo ta bisa bo sa bo tin gana di tambe un koki nene sua. Bo tambe tin gana di bai afo, bo tambe tin gana di bira un artista grandi, anto asina mi a cuminsa studia musica. Bo con manera mi a cuminsa bai den e prome cos cu mi a haci mi ta corda mi ta cana den punda e tempo bo ta corda La Bonanza. La Bonanza, Cesar Palacio. La, La Bonanza, mi a pasa mi a mira un buki den showcase hom, e buki yama, e buki ta Teoria Basico di Musica, de la Musica, na spañol no. Si, si, si. Anto mi di, mi di homo, mi di, segun mi, mi mester dje buki hom. Anyway, mi a cuminsa laba auto, limpia cura, spar, bo ta haya bo pichi pichi pinai. M'a logra saka e buki fi La Bonanza, m'a bai m'a bai kumpr'é. Bo mester kana kana bai te punta na pia awor nan. Awel, manera m'a haña e buki den mi man, kanando saliendo for di La Bonanza mi a kuminsá wak habri e buki. Awel Glenn, promé ku mi yega kas, na kaminda mi a plama e eerste hoofdstuk for e otro. Figura bo. Pa kuminsá studia, ke mende balor di nota, kon ta skibi nota, kon ta hasi seki, kon ta kont'é, kon ta tok'é. P'ei na kaminda mi kuminsá studia kuné. Anto e ora ei mi haña hopi interes, asina mi a sigui bai, mi a sigui, mi a bai musik skol, akademia, mi a bai fim, a habri e skol na Emma State, Toro Colina nan a habri skol, mi a disidí bai na nan sigui studia. Anto esei ta eindje un dje skolnan bo bisa di nivel di mas haltu ku Kòrsou a yega di konosé. Es un skol FIM, no? di FIM, FIM. Sí, So, sí, su, sí. sí, e ta wòrdu rekonosé komo ora bo kaba ku e ta un bachelor, e men di nivel hopi altu. Anto mayoria Nice. músiko, mayoria músiko di Kòrsou ku Kòrsou konosé a pasa na nan. Bo komprendé? Anto asina ei m'a bula hopi pida pida voorbij, ke men eigenlijk ja, Sí, m'a kuminsá toka den bo mi, m'a trayectoria, kuminsá toka, bo m'a trayectoria kuminsá toka ta eigenlijk, sí, eigenlijk m'a kuminsá toka den misa, kor di misa, bo Kor sa bo ta bo ta yòn, bo por bisa nuebe a dies aña, toka kuar kuatro, despues toka kitara, despues toka bas, asina ei. Ke men ora bo kuminsá toka kitara outomátikamente bo ta bo ta bo ta haña e e e kon ta bisa e informashonnan pa bo por toka bas, pasobra e snarnan te ariba di e bas, e A, D, G di e kitara, ta e mesun snarnan di un four string bass, un kitara, un bas eléktriko di kuater snar. Anto asina ei m'a switch over fásilmente mi a toka bas tambe. Bo kumane anto mi a siña toka bas. Asina mi ta toka den misa keseinan. Anto djei bo ta drenta, bo sa e temporada di Bo tabata toka den misa di Sterijk? Sterijk, si, si. Einan ta tin kor. Bo mester tur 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 misa antes tabatin un kor. E riba nan bo sa e kone nan nan sali nan bai fe moda pero ta kone di antes ku ta tin no. Pregunta, bo konosé Johnny de la Merced? Johnny Merced? Sí. Mer de la Merced. No, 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 dikon? E ta toka futbol muchu bon mes asina, e ta drecha Mitsubishi. No, no, no. E ta tin un ruman muhé ta kanta masha bunita mes mes Stenrijk. Ah, sí? Si bo konosé, sí. Ah, ya, por ta no sa den mesun temporada. Sí. No, Ok, no, sí, no, mira. pero sí, entonces así nei bo sa, bo ta drenta den ta tin e temporada ke di tempo di típico. Ese bo mesa Sí. make mei, bo ta ese Mama make mei. Sí, bo ta den típico Tipipua. Tipitipua, correcto. Anto bo ta drenta den bo ta kuminsá toka den típico ke sei, bo toka den típico fantástico e tempo. Sí, esun di Remy Juliet ku su rumannan. Remy Juliet, sí. Sí, típico Juliet esei nan. Anto asina bo ta krese bai, bo a pasa bai Survival, einan Tony, Fernand ku Kevin Carter. Sa bo ta kòrda e banda ei? Sí, sí, mi ta kòrda. Sí, anto bo a kuminsá kumpañá festivalnan di empresanan ku tin aki na, na, eseinan. Bo ta, bo ta lanta banda bai kumpañá festivalnan. Asina mi a acompaña diferente artistanan, por ehempel den hotel, toca den hotel tambe, Hilton, sa? Bo ta acompaña tur artistanan cu ta bin for di afo, bo ta toca den ballroom einan. Guy nan manera Claudius Philips ta bin di afo, nos a acompaña, anyway diferente artista internacional einan. Papiando cu di internacional, nos a acompaña, mi a yega di acompaña tambe Bobby Cruz. Ey, great amo. Esey ta experiencia un grandi cu mi acompaña na, esey tabata den stadion di Rif. Hunto cu Gregory Colina, Ernie, eseynan. Kiko. Anto, asina no, ke men di. Bobby, pero dia Bobby Cruz a bin cu Richie tambe toch, of no? E dia ey, no, e no a bin cu, el a bin su so. Ah. El a bin den un, el a bin den un mision, si, el a bin den un mision cuente cu gospel, bo mester gaita un. Si, si, si. Si, eso a bin. Anto e ta, anto el a bin ku su, el a bin ku su papelnan kesenan, anto nos a lanta un banda kinan na Kòrsou kinan sa kompañia. Ok. Asina, e dus. Anto unda unda bo bo trae bo bo karera komo producer a kuminsá, producer i direktor musikal? Bon ya, mi a lubida di bisa tambe ku mi ya mi ta kompositor eigenlijk, wanneer bo ta producer, kompositor, areglista. Big time. Si, anto mi no ta korda precies ta ken ta e prome hende a produci, pero Naturalmente abo abo bo a produci bo mes prome. De paso mi tin ku bisa un koko hopi hende no sa. Si. Mi tin un gran kos aki. Wak. 80% di hendenan ku konosé Clark, konosé Clark komo un bajista. Aha. Pero Clark ta un kompositor. Manera mi a bisa ora. Promé, e ta e ta un músiko, e ta un kompositor, e ta un areglista, e ta un direktor musikal, nos tambe papia riba tur e kuné. Pero Docente tambe, no? Sí, docente tambe ta duna les. Pero niun hende, hopi hende no sa ku Clark ta un bon kantante. Sí, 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 mi ta kanta tambe, pero bo sa ku Glenn nunka mi a interesá di hasi kos así, bo sa. Mi sa, p'esei mi ta bisa e nan, pasobra ami a tende bo kanta. Aha. De facto, baki ei kanta maske ta un kantika ku Mi sa ku ta kòrda. Mi grabashonnan, pero Clark ta kanta mes. Ora mi bisa bosan ku Clark ta un bon kantante, Clark ta un bon kantante. Mi tin ku ser di punta Clark ki grata, pero mi puntra ora. Na mi na mi guaya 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 kandela un tiki, pero Clark ta un músiko, ami konosé bo komo un músiko kompleto, pasobra fuera di bo ta un músiko, bo ta un kompositor, areglista, direktor musikal, anto bo ta un kantante tambe. Ke men di bai yegi p'esei mi sa e promé ku bo produsí tabata bo mes, pasobra bo bo a traha un LP. Sí, mi a saka, no, LP tabata, sí, eigenlijk ta un 45 bo bisa. E tempu nei tabata, LP ta tin 45, sí, sí, sí. Pero mi no hasi, sí, mi ta kere, sí, nunka mi no hasi nada ku e produkshon ei, sobre ku. Sí, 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 mi a disidí ku ya mi ta sigui hasi karera komo bajista, algo así, sí, sí. Awor, Bo ta konosí tambe den e mundu internashonal di festival di Oti, bro. N ta ken ku ta pa bai ot festival di Oti? Sí, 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 esei tambe ta un parti di mi Bo por karera splika nos musical. e kos ei? Bo sa no, antes mi tabata gusta parse dor ku mi ta tin abilidat pa kuminsá pa skribi pa orkesta, mi ta gusta, mi ta, e ta mi passion. Mi ta Tell me gusta about it. Bo si, ta kòrda mi mi ta ta bisa ka bo na kas, nos ta sinta si skucha kanshon, plama nan fe otro. Kon por Ami laga, mi ta ta gusta. ami ku ta sinta plama. Ta tin un piesa no klar ku ami ku bo sinta skucha, un piesa di Jose Feliciano ku tabata hit den añanan nobenta. Aha. Despues de ti no hay nadie. Aha. Tarararara. Bo ta kòrda nos a plama e strings fe otro? Kon por laga. Anto esei ta eigenlijk ku mi ta gusta, no? E parti, e shiri shiri, e ingrediente di e e músika. E kos ei ta mi ta mi kuki ta mi ta gusta hasi kos ei. Anto pa bo sinta pluizen uit kiko e bajista toka, kiko e piano toka, anto e orkesta, te men di e sinfonie, loke ta lokual ta e e bosnan di e strijkersnan, viool, altviool. Cello, contrabass, French horn, e kosnan ku ta sona den un orkesta sinfóniko, e kos ei mi ta gusta e kos ei. Anto, anto asina ei bo sa mi di no, bo sa mi ta pa mi haña chèns di praktiká e kos ei mi tin ku partisipá na festivalnan ku tin. Anto asina mi a kuminsá partisipá na festival nan ku nan ta organisá na Kòrsou, Centro por Arte, ese a tempu. Na Kòrsou ta tin festival di Oti, festival di Bos i Kansion, noem op. Tur sorto di festival kaminda e orkestanan di Venezuela tabata bin. Anto mi ta haña chèns e wor ei pa skibi pa un orkesta. Pasobra aki nan bo mester tin hopi chikone antes, asta awor aki no tin nada mas. Bo comprende? Anto asina mi tabata skibi pa orkestanan ei pa mi praktiká eseinan. Anto Na aña 90 mi ta acorda nos un amigo di mi, Shannon Marta, compone un canción. Bon compositor. Nos, sí, nos a participa na festival di Oti, anto nos a sali como e tempo e cantante tabata Natalie Mardenborough. Natalie, Anto, sí. no, Con sí, tanto anto con nos a contacto con ella? eta, bo sa, el a stop e canta, bo sa. Bon El a retirá cantante. completamente. Wel, el a gana e festival di Oti, anto nos a bai Las Vegas. Den Sí, Caesars kiko Palace. ei? Nos a bai Las Vegas, festival di Oti internacional. Bo ta tin bo, bo ta tin bo bachi blanco blanco, brother. Bo sa caba palo weko. Sí, einan, einan maya chance di eigenlijk, sí, maya chance di eigenlijk skibi pa orkesta in, di Festival di Oti, orkesta sumamente grandi. Ya 30 y pico hende si mi entera cu ta, of ta mas, mi no sa. Pero sí, el a tuma lugar den Las Vegas, den Caesars Palace. Anto nos a representa, e tempo tabata Antillas, nos bai pa representa Antillas y na, na, tabata un experiencia hopi grandi, pasobra bo ta topa artistanan grandi, bo sa con, José Lu, sí, bo ta topa hendenan manera José Luis Rodríguez, den hurado e bou ta tin Paloma San Basilio, ta tin Ricardo Montaner, ta tin Johnny Ventura, noem maar op, bien artista grandi e bounan ta, ta como hurado, no? Tabata un cos grandi, tabata un cos grandi. Sí, bo ta topa tur artista grandi nei. Anto pa mi, pa mi tabata e kos, no? Pasobra mi ta bisa, he, e, mira unda mi ta praki, unda ku tur e gaina aki. Anto mi ta bisa, Anto, ora nos ta papia di festival grandi internacional afó di Kòrsou, bo ta, bo ta, bo ta kòrda riba Ced Ride defunto. Ey, sigur, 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 sigur. Romeo Heyer. Bon George palaga. Williams defunto. Pero George bo laga Williams. Clark, bo bo laga Clark Elizabeth afó. Paso tur eseinan ta kantante, abo tabata e direktor musikal ku a skibi pa henter e orkesta. No ta Correcto. wega. Ain, sí, ainda bo mañe mira riba YouTube, paso nan a pone awor aki riba YouTube. No, Ke mi men tin di ku esun wak, mi nan, tin buska e kos sí, ei. esun, sí, sí, nan e ta completamente, ke men di nan a pone completo. Ok, ok. Bo ta bai, bo ta bai gewoon riba Oti, festival di Oti 1990, 90, no? Las Vegas, bo ta pone Natalie Mardenborough of Antillas, e ta sali, bo ta yen mira e ora ei completamente. Kiko sosode e tempo ei, e dia ei. Un saludos Pero pa e mi bon sister Eva Maria Silvani, tambe ta on, tambe ta on away. Mi mihó sister friend tambo, Eva Antonia Maria Silvani. Bo ta privilegiá, Eva ta wak bo entrevista. Sí, Glenn. Sí. Ta bai? Sí, sí, sí. Awor bo ta papia over di, awor bo ta bisa mi di e, bo acorda awor ki hendenan ku mi ta tra, a yega di traha, bo ta acorda Melvin Landburg, Amor Egoista, bo ta acorda Sí. canción ei? Amor, sí, Amor egoísta. Egoista. Sí, sí, tambe ta un di Bon mi compo, arreglo. di mi, ta mi composicion tambe ta ta. Anto, e, Ta e bo letra, composicion, ma kere, ma kere te gaya skibi e letranan? Rolly Fry a skibi letra, ami kuné, laga bisa ami kuné. El a skibi letra, ami a pone e melodia completo ku ku e areglo Ke musical. meni, ke meni, e ke meni ke kant'e atrobe? E Melvin Landburg. No te a skibié? Melvin, no, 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 Melvin a, Melvin ta cantante di e Rolly Fry a skibi go'i. Bo ta corda defunto Rolly Ah, Fry. defunto, si, defunto Rolly. Si, Pero si, e ta bon, tin. pa mi un dje mihó areglis, areglo musical di balada. Si. Sí, Tem sí, de sí. acuerdo. Mi ta- Egoísta, Sí, sí. parum. Si, si, si. Hopi bon, hopi bon. Anto tur e e cancionnan riba e e e e tempo tabata LP, m'a hasi nan, leke men tambe tambe a componé nan. Anto Rolly Fried a hasi e e Rolly Fried ta compositor di letra. Si, Rolly Rolly tabata componé hopi. E tabata e tabata un compositor. E ta e ta pone letra. Correcto. Anto aba trae melodia. Ta trae melodia, pone areglo, anto nos tabata graba seca Remy ora. Sí, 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 sí. Pero um, un otro kos, um, ma siña hopi di bo, Clark. Aha. Tocante di strings, ta bo siña mi. Tur lo cual ku ami por hasi despues, por ehempel, mi tin e pieza Emmanuel camina e strings nan, mi ta duna credits nan. Mi ta kòrda un bia mi a traha un pieza, anto mi a pone e strings nan ku ku chiki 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 chiki, anto mi a bisa bo bini, mi ta na Raymond, mi di ku bo, Scucha, scucha koki, duna mi bo opinion. Awor, ami ta excited no. Anto ora bo caba scucha di cu mi, bo di cu mi, e no ta bo. Pero, Ay, ay, ay. Aha. ba splica mi dicon e no ta correcto. Yes. Anto e cos i mañe pasobra bo no djis complace mi, bisa mi, no, pipo, no, ba bisa mi e no ta correcto, si. E idea ta bon sí, pero ta korekto sí, anto ba siña mi. Esei ta uno. Un otro kos ku aba siña mi, ba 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 yuda mi pa mi ta un mihó kompositor di letra. Ok. Por ehèmpel, anto kos ku kisas bo no ta kòrda, no? P'esei tipo entrevistanan asina ki ta bon. Pasobra, por ehèmpel, ami mes a tende hopi kos ku nos mi ta sa di bo. Kaba. Un bia mas skibi un letra, anto bo a bisa mi, Glenn, bo por bisa koe den e kanshon. Bo tin ku bo tin ku kanta e kanshon manera bo ta papi'é. Bo por bisa, bo por pone outo anto bo ta bisa outo. Of outo. Sí, Accent riba e o patras. Outo, Sí. no. Outo. Abo a siña mi e kos ei, brother. Abo. Sí, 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 sí. Bo kone? Asina ta Anto, bèrdat. sí, bo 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 Ora tin bo un ta nòmber komponé, tambe koe tambe. ora bo ta komponé semper bo tin ku pronuncia e letra mane bo ta papia normal. Sí, Bo mane ke juist. mene bo tin ku bo tin ku hinkele den e melodia di tal forma ku e ta bai sali mane bo ta papia. Sí, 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 sí. Bo mane si bo ta papia Pero, over mane aha. sí, pero, pero, um, ma, Nos a comete e fout y hopi ta ainda nos ainda hopi compositor di awor ki ta comete Mas, error ei. no, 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 no local, internacional. Sí, sí, sí. Sa di, Nan ta nan sa ta di schuif kon, e accent, nan ta schuif e accent pone robes ora nan ta canta. De ora ki ta nan ta, pasa, pri, e ta nan ta, sali nan ta straño, no? prime palabra. Sí, e ta sali straño. Por ta bo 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 comprendele, pobre, pero e no ta duidelijk. Sí, e no ta manera No e ta mester manera ta. Anto, e e mester ta, kos ei, no. kada un bia, Clark, skucha mi, Aha. kada un bia ku mi tende un kanshon ku ta sekoi, mi ta kòrda riba bo. Ja, ja. Pa bo sa ta hopi Ja, mi ta ta pensa regla riba. ta, ta reglanan di músika eigenlijk ku bo tin ku apliká ora bo ta Exactamente. komponé. Bo mester Exactamente. apliká regla. Awor mi ta bai mi ta bai bisa e e hendenan ku ta skucha. Mhm. Ami ta un músiko, kompositor, areglista, mi ta dirigí mi mes banda. Pero Korekto. mi no ta mi no ta un akadémiko musikal. Klar un Esei akadémiko musikal, pero sí, dikon pero ami por esei wak. hasié? Ah. Mi por hasié pasobra mi a siña di Clark. Juist. Di, ah, ok, parti di mi, sí, sí, sí. Pero Sí. wak, bo mester ta, bo mester wak, música no. Música a bin promé ku academia. Ja. Bo mester tin, bo mester ta un académico pa bo um, produci of hasi música. Exactamente. Música, música ta Exactamente. te den Den tur siglo y Eigenlijk, siglonan. Den kuminsamentu ta música tei. ta, Ke meni, música ta en realidat, transcendé. sí, E ta en realidat, transcendé academia. sí, en realidat bo por studia músika riba bo mes, si bo tin e abilidat pa hasiel, anto bo por logra e mesun nivel di kualke akadémiko ku hende ku a studia bai bai skol. Pasobra kiko ta un akademia? Akademia, akademia ta dis pa bo bai Pa un hende ku sa dje kos ei spliká bo ta konta si. Sí, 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 Pero bo sí, mes sí. tambe por find out bo ta kon tòg. Exactamente, lo cual lo cual mane pero ya ta confusion. Ya, e abo ta abo ta un di nan, abo ta un di nan, abo ta un hende ya basinha di bo mes. Sí, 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 mas sí. Bo mane bo nace que ata un otro gosi ki bo ta nace ke talento tambe, esun nan ka nace kuné. Tin e, e prioridad, e, o sea, e kos pa pa hasi música. Bo ta nace ke don Anto bo tin e bendishon den bida ku ya bai un kos ku bo hasi di bo mes fásil. Sí. Anto mi ta kere nos tine, mi ta bisa ami, nos, nos tur dos tine. Nos, sí. Wa ami ku ami ku bo tin un bon chemistry. Zuiver. Djis aki nos ta nos ta bin bek pa nos papia di e chemistry pa mi pasobra tin hopi kos ku mi a siña di bo. Bo sa ku e Mi ta bai bini. Bai bo bini. Hopi emocional mes mes pa mi. Mi ta bai pone un canción. Aha. Mi ta bai pone un canción ku abo a traha riba dje huntu ku nos. Aha. Esaki Mi ta spera, mi ta spera, mi ta spera ta esun ku um, ku mi ta gusta mas tantu den tur esunnan ku mi yega di hasi. Sige nos ta bek. Klaar ku nos ta bek. Mi a un pregunta hopi importante. Glenn, no bai, bo ta compositor, brother. Compositor grandi bo ta, mi ruman. Mi a un pregunta. Mi tin sigur ku bo tin años ku bo no a tende canción. Keda ketu, keda. Ah, bo mira que mi wowo tiene gawa guion. Brother, Serio? Ma kere ta mi so ta llorando ma shore aquí. Oh, ma mi wowo tiene gawa aquí, guy. Mi ta sinti. Hey, bo sa Glenn, bo sa, bo, abo, bo sa no, mente ganha, Glenn, bo ta grande, bo sa serio, so, abo, como compositor, e, e, grande bo ta, bo sa Glenn, serio. Ma mi dice, amo, que eu amo excepcional. Grande bo ta, Glenn. Bo ta corda ken musiconan cu a toca riba e produccion? Cuater. Cuater. Henry Ross ta den e cosa aí? No, no. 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 Cuater. Igor Atalita, no, no? No. Tampoco, no, no, no. Ta ken to? Arnel e ora aí. Arnel riba piano. Arnel. Abo riba Juni bass. Valentin. Juni Valentin riba drum. Aha. Ken a toca guitarra? Uh, un venezolano por ta? Ta, bas coge musiconan, bro. Bo Ah, brother wel? guitarrista, Gonzales. Tico Gonzales. Tico, a toca cosa aí? Eh, eh. Amo, me rigue, me ti, me ti, no que emoción aqui, amo. Ta, tabata un pro, base hintere LP album ei. Ribe producción a bini Faith a Seat Principle di Arnel Aregle. Zarada, bidiba, biribidaba, mi pone ese. No, mi no pone, tiene, pero mi no tiene riba mi computer. Ja. Ok, enkele mi estera busque pa nos toque awe. Aha, aha, aha. Ba, ba arreglar pa mi. If you can tarry one hour. One hour with me. One hour with me. Sí, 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 con palaga, con palaga, seguro, seguro. Mihó producción ku m'a produsí. Sí. Abo tabata e arreglista completo. B'a skibi tur e detalles nai. Mi ta kòrda e banda bini na kas na Dominguito. Sí. Bo sa ta kuando a empezá bo ta na Dominguito, no? Oh, obvio, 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 obvio. Pero Glenn, no lubida Dios, solamente Dios. Mi sa ku ta esei bo ta bin. Ok, mi sa ku ta ora. Ma ora, no duna mi chance tampoco. Wak, brother. No lubida koe, Glenn. Esaki ta Clark su kanshon preferí. Dice ki mi ta splika bosan kiko a pasa ku e kanshon. Mi ta laga Clark su kara ya bosan ta mira e emoshon den su kara. Dios Y solamente, solamente Dios a crea turcos nos ta llama di nos. Es un más grande tenés un chiqui e gloria de nantur ta di Dios y solamente Dios. Dios y solamente Dios lo revela y verdad di tur lo cual nos ta llama escondí. Y tur e bon of e malu di hende no por cambia maestro su plan pa sueta Dios y solamente Dios. Dios y solamente Dios es oportuna e trono universal. Laga tur loke ku ta biba reserva nan alabansanan paso ta Dios y solamente Dios. Dios y solamente Dios. alcansa di Dios y solamente Dios. Dios y solamente Dios e so por tuma e trono universal. Laga tur loke ku ta biba reserva nan alabansa nan. Paso ta Dios i solamente Dios. Dios i solamente Dios e so por tuma e trono universal. Laga tur loke ku ta biba reserva nan alabansa nan. Paso ta Dios, sí, Dios. Laga tur loke ku ta biba reserva nan alabansa nan. Paso ta Dios i solamente Dios. Mensen, dame explica bosan kiko a pasa ku e canción aki. Bosan, esunnan ku ta músiko por komprondé, esunnan ku no ta músiko, e koki ta un pùizel pa nan. E piesa aki ta un piesa ku tabata ta grandi den añanan nobenta ku yama God and God Alone. Steve Green. Steve Green a kant'é, pero no te a komponé. No. Anto, m'a tradusí e piesa, pasobra esei tambe ta un kos ku mi ta hasi hopi bon, m'a tradusí e piesa aki, anto mi di ku Clark, Areglá e piesa aki pa mi. Clark a areglá henter e piesa aki, program'é, Clark a toka bas, Clark a kanta e koronan den background. Ke men di, E piesa ki ta ami ku Clark so a tra riba dje. Tur e musika el a hasi, ami a kanta, e a kanta e background. This is amazing! E kos aki ta un kos inkreibel ku te awe mi ta bisa. E kos ei, si, e kos eigenlijk danki na e eigenlijk ja, e teknologia di sequencer, drum machine, etcetera. No por si ku nan bin kuné e tempu ei, pero ya el a yuda pasobra ku pero no ku e tas tokó papa tabatin hasi konan ke men tabatin ku toka tur e konan, anto e ta kòrda nan pa bo. E ta kòrda nan pa bo, anto e ora ei. Ba, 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 ba hink'é den su memoria, pero tabata Den su memoria, sí, korekto, korekto. Del tur e stringsnan, tur e kosnan patras nei, tancho. Cierto, e detayesnan. E drum, timpani, pauknan, timpani. Juist. Tin hende ta skucha muzik, pero ami ku bo ta skucha detayes musikal. Es claro, claro, correcto, correcto. Hey Glenn, bo sa ku mi ta jammer, bo sa ku mi ta jammer, ku e kosnan tur a bai perdí swa. Ke men di, awendia um, e, e musikonan no ta komponé ni areglá asina mas. No, no. El a bai perdí. Bo sa ku ami a disidí ku ami no ta pèrdè ku e? Ami tampoko, mi ta sigui hasiel. Paso wak, bo skucha awor ki reggaeton ku ta kone ku nan ta hasiendo awor aki, ta pone masha, bo sa kon e pone no ta, ta, ami mi ta bisa wèl, musika a degenerá. Sí, big Musika a time. degenerá, anto mi ta haña hopi yammer di kon musika a bai den e direkshon ei. Anto mi ta bisa, hey, mester reskatá, mester res, mester reskatá e kos ei. Bon punto ku bo trese. Bon punto ku bo trese. Sí. Riba, riba esei tambe. Anto bo sa, uh, mi ke pa bo djis bai un rato den bo memory lane. Aha. Djis para kua ta e músiko kantantenan internashonal, tanto lokal, mm -hmm. Pasobra bo tin artistanan internashonal lokal tambe, no? Ku bo a ku bo a no solamente kompañá pero aba sòru pa nan músika dor di harma un banda, areglá, etsetera, etsetera. Bon, mi por kòrda mas e pa Leslie Vos, Leslie Tony Vos. Sherman, Tony Sherman. Sí. Ai, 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 awor ki cuando ta pasa George Willems. George Willems, así, Seth Wright, George Willems ku Seth Wright, esei nan ta tantísimo ya. Boy Today, ata, yuda mi Glenn. Sí, yuda mi. Unda, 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 ey, unda Alzheimer, pero me sa e dato digi. E dato subi digi. Tell me about it. Pero, eh, eh, pero, pero, ta importante pa bisa si ku nan ta hopi, tanto lokal i internashonal. Internashonal, sigur, sigur. Anto, un di e kosnan ku mi ta, ku semper mi a gusta di bo tambe, klaro, bo ta un guy sumamente humilde. Pasobra m'a mira bo dirigí banda i m'a mira bo tambe bou di hende ku a dirigí banda ku abo ta mas grandi ku nan. No, asina e wega ta. Asina e wega ta. Bo mester ta sumiso na esun ku tin e timon. Liamers ku no ta prende asina, si. Asina bo mester, komo músiko, bo por ta kon bon ku bo por ta, pero ora tin un direktor musikal, anto bo tin ku toka bou di dje, bo tin ku komportá komo di tal forma ku bo tin ku demostrá rèspèt pa e personanan tin hasi bo trabou komo awor ki ta den vèlt bo ta, den sintá den orkesta, kimente bo no ta Director e momento ki men di Moncho de. Clark, Clark Elizabeth ta un persona ku a nifiká hopi i ta nifiká hopi pa mi musikalmente, no solamente musikal. Clark ta un persona Mi brother, mi ke bo sa ku mi ta sumamente kontentu, mi ta hopi emoshoná. Mi gewoon mi no por wanta mi gemond. Ja, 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 ja. Dus, Clark ta un persona ku tin un bunita soul. Mi ta bay duna bo sa algun kos. Danki, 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 danki. Clark, Clark ta un di, un di, un di e úniko músikonan ku mi a yega honra durante di mi konsierto live. Mi a surprise e. Sí, mi ta kòrda. Honr'é. Mi a invitá tur su famianan pa bini, pero mi a bisa nan wak pa e no sa. Mi ta Anto kòrda, sala Glenn. tabata yen yen na Key Center, anto nos a yam'é riba stage, anto nos a, nos a honr'é públikamente pasobra E guy aki ta un persona ku bon tin bon tin bon tin sufisiente ami anto mi no tin sufisiente pa pa mi gradisi bo ko serio. Danki masha masha danki Glenn danki danki mi ta apresia masha hopi hopi mes. Mi ke pa bo sa ku mi ta apresia bo masha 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 hopi mes. Masha masha danki Glenn masha masha danki ami tambe ta apresia bo hopi hopi bo talento. Pasobra pa mi tabata un placer grandi semper di traha ku bo paso bo sa talento, talento, talento. Sí. Ora bo tin Mi ta bay, mi ta bay conta un cos ku bo, mi ta bay conta un cos ku kisas bo no sa. Aha, bisa mi. Den mi trayectoria musical, Aha. nos no ta tin solamente highs, nos ta tin solamente, nos ta tin lows tambe. Aha, aha, bien, sí. Despues, uh, mi ta tin e privilegio di ta tin Remy Juliet como mi, mi manager. Aha. Anto, el hace un tremendo trabajo durante e temporada que tabata nos manager, pero despues que no ta tin mas, a mi mes a tuma e parte over. A mi mes tabata ta manage Gleva y mi mes tabata sòru pa e kos. Anto, Clark tabata, de tembe tabata por gran parte mi, mi, Mi producer. Anto ta tin bia mi no ta tin experiencia di organisa. Mi ta organisa pero mi no ta sa tur cos. Anto ke ta pasa? Mi ta organisa evento, anto ultimo ora e evento no a bay bon na entrada anto mi no por paga e musiconan. Anto mi ta corda un bia nos ta tin un evento anto mi no por a paga e musiconan. Anto ta tin un par dje musikonan tabata ta yama pidi nan sèn, ami ta bisa nan wak rato, anto un dado momento ami tur hende la nos bisa si mi tin ku paga bo mi ta bisa bo warda mi un rato, si bo keda yama mi mi no ta kohe telefòn, no pasobra mi ta ignora bo, pasobra bo ta stroba mi di pensa no, pa mi por keda kla. Keda kla ku bo sèn. Sí. Na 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 kuminsá yama Clark. Ta tin un di nan partikular a yama Clark, anto Clark a yama mi, e di ku mi Glenn. Tal tal hende paga e promé. No worry ku mi brother, paso ami ku bo ta famia. Dos bia. Sí, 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 sigur, sigur. Sigur, sigur. Sigur, ta korte, korte, Glenn. So na momento, so, ah, si bo tu wende sin vergüenza, o sea, bo, bo, bo ningun es, pero, o sea, No, de momento no. que tabata hopi low pasobra mi ta debe e gainan ku a toka pa mi, no? Sí, sí, And, sí, sí, ah, bo sí. tabata laga mi sa, tene brother, no worry que sei, focus riba esun aki. Anto, e tipo di hende Clark ta, e ta djis un músiko, e tabata hende. E tabata mi amigu. Nunka, nunka, nunka. Ami ku Clark a yegi, nos bai den diskutishon fel. Pero nunka nos no separá for otro. Nunka Sano. nos no kibra ku otro. Nos ta diskutí sano, madurá. Sano, Nos, madurá, nos no korekto. mester ta di akuerdo ku otro. Pero Korekto. ta un kos masha, masha, masha bonito. Mi por, mi por, mi por, mi por, mi por, mi por kaba di gradisí bo pa bo amistat, Danki, pa bo danki, Glenn. leadership, Anto pa bo hende ku bo ta. Bo sa, mi mi kier enfatisá pone un tiki aksènt riba lokual bo bisa ora te di hende. Pa pa bo ta músiko, eigenlijk ya, bo mester ta eigenlijk hende promé, ki men den sentido karakter eseinan. Pa motibu ku e kosnan ta bo tin ku bai bo tin ku bai proyektá e kos ei den bo músika. Bo komponé? Ke men di si bo tra esaki ta un un eigenlijk un tip pa hobennan si bo ta tra si bo ke bira un musiko traha riba bo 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 komo hende prome bo aspekto humano traha riba dje fuertemente anto musika outomatikamente ta haña tur e balornan tur e aspektonan ku bo tin komo bon hende e ta bai den bo musika i bo ta desaroyá bo ta sigui progresá bo ta bira grandi den Kon yama e gai? Segun mi ta Sosa, no, ta Sosa. E gai trombonista ku tabata toka na Kòrsou, un gai kolombiano trombonista delegá sin e koló habrí. No Sosa, Sosa tabata koló bruin manera mi. Ta tin dos Sosa. Un koló kla, un koló skur. Awel e Es un koló kla. sos, si, es un koló kla, nan ta yama monchi. Sí, Monchi. monchi. Awel, monchi un bia a, a, a bai toka den un banda, mi ta bisa ta kua banda, pa mi no pone. Anto ta tin, Aha. e direktor musikal ta tin mal karakter. Anto monchi a bisa, e gai aki Es ta no ta bai da no. bon. E di e gai aki, kon ta posibel un músiko, pasobra lokual bo ta bisa ta bèrdat, kon ta posibel un músiko ku ta manda un energia efo tin un karakter asina aki? Asina e, korekto, si, si, si. Nunka mas mi a lubida e koi, pero awor aki ku mi ta den e journey nobo aki mi ta komprende kos. Awor, bo a menshoná un kos masha importante, anto awor nos a bay drenta den e nitty gritty di e kombersashon. Nitty gritty, awor, ya. Claro que nos programa ta un programa spiritual. Claro que regalami un buki, claro que regalami un buki, claro que prome hende ku regalami un buki ku tin que ver ku spiritualidad. Pasobra mi ta cristian kaba, no? Nunca claro ku, nunca claro no, no a contradeci mi riba mi cristianidad ku nai. Anto el a regalami un buki di Yogananda, no toch? Yogananda, Paramahansa Yogananda, The Coming of the of the Second Christ, digo mi. The se sí. Anto el a regalá mi e buki ei toen de tijd. Dat un buki basta diki. Sí. Anto awor aki, awor aki e buki ta make sense pa The mi. Coming of Christ. Anto ta un buki The sec no, the, spiritual. no, the second coming of Christ. Of un cosa sí, sí, the second coming Coming of of Christ. Christ. Not the coming of the second Christ, only second Christ. The Sí, second coming Of ka, so Jesus a bin un be kaba, anto awor ta bin pa di dos bia. Sí. Anto Ja. el a el a klar ke regalá mi buki, anto lugar resulta klar ku un mas tabata un mas spiritual ku ami, ku tabata kristian. Ya. Jesus ei. Anto ora ku mi a drenta den e journey nobo aki, anto ami ku Clara kuminsá kombersá den aña pasá nos ta kombersá e aña aki tambe, anto Ah. Nos ta conversa fel, no? No, Sí. de coi. No, nos ta, pero nos ta ta habri cu otro. Correcto. Pero um, con importante spiritualidad ta cu musica pa abo? Bon, músika ku spiritualidat eigenlijk ta, ta, e ta unu, ta un kos e ta. There's a marriage there. Sí, ta un kos e ta. Un ta bin for di otro. Spiritualidat, spiritualidat ta e, eigenlijk ta e, e materia kaminda bo ta bai atendé ku e, e parti ku bo no por mishi ni mira. Sí, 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 sí. Bo no por, bo no por um, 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 yega ne ku bo sex, bo sinku sentidonan. Bo comprende? Bo tin ku transcende bo, bo sinku, ku sinku sentidonan mi ke men di e parti físiko. Físiko, físiko. Yes. Físiko, sí. Bo comprende? Pasobra ta dos, e parti, dos parti, tin e parti físiko i e parti spiritual, spirit, spiritual. Tur loke ta trata e parti spiritual, nan ta denominé komo e materia di spiritualidat. Ok. Awor klar, mira spiritualidat awor ki kompará ku den añanan ochenta, noventa. Kon bo ta mira Mi no komprendé, mi no ki bo bisa promé? Kon bo ta mira spiritualidat manera bo konosé, mi konosé awor aki, Kompará ku de añanan ku nos a kuminsá, ku mi a kuminsá ku bo, ku mi de añanan 80, 90, etcétera. Esa abo? No, esta spiritualidat. Aha. Pasobra den añanan 80, 90 tabata ta e añanan kaminda Pentecostesnan tabata top. Bo komprendé? Sí, sí. Dus pensamiento di, di cristianismo, bo sa, etcétera. Sa ta tin hopi campaña, etcétera. Pero awendia tin un shifting masha, masha grandi den e mundo di spiritualidad místico. Abo ta mira? Wak, si mi, si mi papia over di esei, Mi mi ta papiando lokual ta a sosodé akinan riba e isla aki riba na Kòrsou, pero afó ya semper tabata sosodé otro kosnan semper mas avansá, hopi mas avansá. Si bo papia di añanan ochenta, setenta manera bo ta bisa ei, tur kos tabata drei rondó di mayoria hende tabata drei rondó di religion. Lokual nan ta nan ta siña lokual nan ta siña den religion etcetera lokual bo ta siña na un misa na un iglesia un pastor para dilanti ya ta busa bo ta papia over di kosnan spiritual pero e fecha tempu ei of prome ke esei ya kaba ta tin kosnan muchu mas profundo paisnan ku tabata wak e kosnan otro manera por ehèmpel India i e lugarnan e lugarnan den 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 oosterse hemisferio ku tabata wak e kos e parti spiritualidat e muchu mas profundo ku lokual nan tabata mira den iglesia lokual e hendenan ku ta yama nan mes kristian tabata mira tokante di spiritualidat òf Dios. Bo ta komprendé? Dus e tabata hopi mas profundo. Anto ami personalmente for dje tempu ei ya mi a opta pa, no ku mi no tabata bai misa mas, mi tabata bai misa normal, pero Sí, bo ta ya bo ta mi bai misa serka nos. Sí. Bo bai misa un par di bia, bo a toka den misa. Sí, sí, pero ya e tempu ei ya mi a deskubrí un otro pad, un otro kaminda, un otro kaminda ku mi por komprondé e kosnan un tiki mas mihó, un tiki mas profundo. Anto einan ma ma einan nan ma ser konosí ku e lokual nan ta yama Hindu philosophy òf filosofia hindu. Anto einan nan si, anto einan nan ma kuminsá studia e kosnan ma haña sa kosnan ku semper mi ta tin gana di sa. Bo comprende? Anto practica nan cosnan cu bo tin cu practica pa bo por eleva bo mes of desaroya bo mes riba e nivel spiritual. Bo comprende? Pa bo comprende bida y Dios y tur asuntonan cu ta sosode den creacion, asunto di benida di Jesus, tur e cosnan ey, pa bo comprende nan un tiki mas miyo manera nan a ponele den e scritura. Pasobra ku e indio ta ami anto ta komprendé e manera ku e ta splika e skritura hopi mas mihó ku e manera ku e religionnan tabata splika e skritura. Mi tin masha rèspèt pa skritura, Beibel. Sí. Of Anto Koran, un of Sí, mi sa. E, e, abo ta un homber hopi, hopi devo, bon devoto. Bo ta, bo ta, bo ta un hende ku bo, bo ta, bo ta studia bo kosnan. Un dje kosnan tambe ku mi sa ku bo ta hasi, pasobra mi a deskubrí esei, lokual ku ami tambe ta hasi awor aki, ta meditá. Ki benefisio e meditashon tin den e kaso aki pa abo personal? Pasobra bo por papia pa abo personal, no? Wak, meditashon eigenlijk su meta ta pa bo elevá bo mes, ke men di di e plano ku bo ta awor aki ta ku ta físiko, anto desaroyá, elevá, pasa dor di evolushon, bo por spit op e òf bo por bai segun naturalesa ta bai, pero e meta prinsipal ta pa bo konosé bo Kreador, nada otro. Pa bo konosé Dios, ke mende pa bo yega na e fenomena Dios, e kon ku tur hende ta puntra nan mes ta kiko ta, kiko kos ei ta. Anto dor di meditashon, dor di meditashon bo por so eigenlijk ta un realisashon e ta. Un ta un kos ku bo ta bin bo por lesa over di dje, anto sa òf bai bai lezing òf over di bo no ta sa koe nunka asina ei. Anto dor di meditashon, meditashon ta e eigenlijk e kaminda pa bo bai interior, interiorisá bo mes, bai paden di bo mes, pasobra tur kos ta paden. Tur loke, tur loke ta, sí. Anto e meditashon ta e e método pa bo bai paden, anto pa bo konosé tur e balornan spiritual, entre otro bo bo mente, bo alma, etsetera. Sí, sí. Anto, Bo. ya, meditashon ta e método pa bo hasi esei. Oké. Dor ku nos a menshoná Dios, Kiko of ken Dios ta pa abo? No den e sentido bo experiencia, kiko kiko esei ta nifica pa abo? Of ken e ta nifica pa abo? Wak. Pa Clark Elizabeth, ora bon ta bo opinion, ta bo experiencia. Ma como ne, ma como ne equivocamente. Pero mi tin cu bisa si. Nos ta bay generalisé. No, no, pero mi tin ku bisa tòg si ku promé ku mi splika kiko ami ta mira ta ku tur hende tin su forma di mira Dios. Exactamente. Of di, bo komo tin nan forma i nan pensamentu pa ku Dios. Pero biniendo bèk riba ami, ami ta mira Dios komo komo e totalidat. Totalidat mi ke men di wak. Te a bira tur kos. Yeah. Den kuminsamentu, ablef? Ku ta inkluí ami i abo. Sí, nos te tur kos, tur kos ta nifiká tur kos, ami ku bo, animal, ku mata, ku tur kos, kreashon kompleto. Te a bira. Si nos ta mira tur kos ku e wowo ei, nos ta trata tur kos e manera korekto. Korekto. Pasobra den kuminsamentu, pa mi bisa asina aki, den kuminsamentu. Ami por bisa, ami, wara ami, no lubida ki bo ta bisa. Ami por bisa, Clark a trata ami i tur esnan rondó di mi komo si fuera nos ta inkluí den tur kos ku yama Dios. Korekto. Semper bo a trata asina ku mi. Korekto. Anto dia ku mi a sa ku bo ta un hòmber spiritual mi di, oh, that makes sense. Korekto. Wak, si bo ta konsiderá Dios komo omnipresente, omnipresente, E palabra mester bisa bo, e ta tur kaminda tòg. Si bo ta tur kaminda, ta nifiká bo ta tur kos. Un tin un kaminda ku bo no ta, esei ta Dios. Dios ta tur kaminda, un tin un kaminda ku e no ta. E ta, e ta, si bo, si bo, si, si bo denominé den tempu i espasio, e ora e ta kuminsamentu, e ta fin. Si bo bai pa pensa riba tempu. Tempu, juist. Pasobra Tempu, pasobra e ora bo tin ku, bo tin ku, si bo, si, pasobra en realidat tempu no ta eksistí, pero pa nos, nos tin ku usa e, e, e tempu pa nos por komuniká. Tempu ku espasio. Si bo bai pensa den tempu, Dios no tin kuminsamentu e no tin fin, e ta alfa, e ta omega. Bo ku manera, anto fe ora e ta tur e kosnan, e ta tur kaminda, e ta tur kos. Te mes tur kos a sali for di dje. Ok. Bo ku manera, si bo si bo por mira e kosnan asina ei, anto e ora ei bo ta hopi leu. Sí, definitely, definitely. Ja. Mi ta bai pone un canción pa bo ku mi ta stima masha mm -hmm. mes. Ja. Anto door mi sa ku bo tu amo ta paga tino riba detalles, mi ke pa bo skuchelo, anto despues bo duna mi bo opinion, ok? Ok. E canción di un canción na papiamento, pero tu en latino ta kante, ke mene e ta bai hasi pari pone pronunciación papiamento, pero den e e lenguaje latino, ok? Ok, ok, ok. Spañol. Escuché cu hopi atencion, sí. No, está na papiamento, sí. Ah, na papiamento, ok. Ok. Si mi por hacia cos cu pa hopi ta parce dificil Mi sa mi por enfrenta obstaculonan cu ta para dilanti mi Mi tin un forsa den mi ser, grandesa ta mi nomber. No tin niun kos ku mi no por, paso mi sa ku si mi por. No bin bisa mi ku mi no por, ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por, mi ta e kreado di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta krea pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a deseá. No bin bisa mi ku mi no por, no, no por. No bin bisa mi ku mi no por. Si mi por vence tur miedu i tambe tur preokupashon. Mi sa mi por, aunke ku mundu ta bisa ku no. Den skuridat mi lus lo bria kla. No tin un kos ku mi por konkista. P'esei no bin bisa mi ku mi no por, no bin bisa mi ku mi no por, no bin bisa mi ku mi no por. Ami ku Dios ta mayoria, no bin splika mi ku mi no por. Mi ta e kreado di mi propio realidat, mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta krea pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a desea. No bin bisa mi ku mi no por, no, no por. No bin bisa mi ku mi no por. Grandesa ta den mi, ku kurashi mi lo avansa. Tur miedu mi lo supera. Mi sa mi por si mi sa ku mi por. No bin bisa mi ku mi no por. Ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por. Mi ta e kreado di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta kria pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a deseá. No bin bisa mi ku mi no por, no, no por. No bin bisa mi ku mi no por. Esaki ta bo programa The Great Awakening. Awe nos ta den un entrevista ameno i hopi emoshonal ku mi bon amigu Clark Elizabeth. Komo e kanshon? E ta e ta bonito. Ok. E ta bonito melodia ta nechi. Sí, e ta un kanshon ku ami a skibi. Anto mas e uso di e teknologia, mas e uso di e teknologia di AI pa mi a traha e muzik. Dus mi ta mi tin un sistema ku mi ta pone ku AI ta toka e muzik manera ami ke. Oh, bo mira kon leu nos ta bayendo. Yes. Hopi leu, hopi leu. So, si bo ripará, Ciencia, ah? mi no, mi no a lag'é toka manera e ke, ma a lag'é toka manera ami ke. Aha. You understand? Pa, Ah, oké, oké. Sobra, ba como pues, ta mi creacion, Juist. mi ta ke pieza por e melodia ku e muziek por representá e letra. Korekto. Maar kom ne? Dus, Aha. Dus esei ta e idea. Awor ku nos ta bai, ya, bisa mi. Mi ke usa ku mi ta apresiá masha ku bo a aseptá e invitashon aki. Anto ku nos por a kombersá ameno asina aki. Anto e entrevista tabata hopi interesante. Promé ku bo despedí, mi kier a puntra si tin ku tin pregunta pa kualke pregunta pa Clark. Eso no sé no sé na kinan ta gusta hasi pregunta. Si tin hende ku tin pregunta, bo sa tin chèns pa hasi e pregunta ku bo sa tin pa Clark òf loke sea. Mientras ami ku Clark ta kòmbersá promé ku nos sera despedí. Komo ta mira músika awor aki i futuro? Vooral pa Kòrsou, pa nos pa Kòrsou, pasobra bo mester sa nos músika no eigenlijk no di un of otro manera nos músika no a transendé pa asina nos por probechá di dje, laat nos bisa monetariamente, manera afó. No pasobra e posibilidat no ta tei, e posibilidat ta tei, pero di un of otro manera nos no a transendé. Anto, ora ku e asuntu ku CD a stòp, ku grabamentu di LP a stòp, ku a bini internet, awor aki si bo ripará hopi músiko no ta no no por biba di e e músika manera antes ku nos por a bende nos produkto, etcetera. Sí. Bo sa Glenn, e motibu, laga mi kuminsá di papia over dje motibu. E motibu ku nunka nos a nos no a krusa brùg, manera bo ta yam'el, Seso. ta pa motibu di e kalidat. Nos kalidat di músika nunka no a yega e nivel ku nan ta aprobá afó. Internacionalmente. Jammer, no? Bo como si, pasobra cu falta di estudio y interes, anto bo sa cu nos, hopi di nos musiconan ta, mi mi ta mi ta gusta papia malo pero nos ta hopi den nos ego trip. Sí, Ego nos, trip, te men no, di, si. nos ta satisfecho cu locual Sí, camino nos a yega, correcto, claro. correcto, sí. Anto nos ta kla pa bisa ya, nos a yega, nos a yega no. Wa No. hendenan ku a produsi, hendenan ku a hasi ta hasi produkshonnan riba nivel internashonal ya no t'ei mas. Mi por menshoná un George Willems, un Ced Ride. Wak tende nan muzik, skucha kiko hendenan aki a yega di hasi, nan nan kalidat di músika. Bo komprendé? Riba nivelnan, por ehèmpel, riba tereno laga bisa latino, Un banda manera laga nos kue un banda di antes ku tin mas bes. Mi sa ku bo ta kòrda e banda ei. Sí, bes. Bo, si bo skucha e kalidat di bon ya ta estranhero traha den dje tambe. E reglonan tabata tra skibí pa estranheronan. Ta p'esei mes e tabata riba e nivel ei. Bo ta komprendé? Pero sí. Bo ta traha wise. Sí, juist. Bo komprendé ke men di esei ta pone ku Nunca nos no por a yega internacional. Anto mi mi ta duda cu nos lo bay logr'é pasobra e tempo ta pasando. E tempo ta pasando ta bay. Awor aki un tin casi disquera mas, un tin Motown Record, un tin nada dje pa produci bo musica, bendele afor. Awendia cosnan a cambia, bo tin cu pone bo cosnan riba social media, YouTube, Soundcloud, etcetera. Anto via djesei ya bo produccion eigenlijk ta download nan ta download e e sistema moderno ku tin awor aki anto toke bai gol si sali un guy ku ta bisa wel bo sa mi ta interesa den e kos ei un producer anto e ora bo gana premio mayor bo ta pasa crusa bai afo pero e kos ei ta dificil bo produccion mester tobi bon bo mester ta bo kompone bo mester riba e nivel e standaard internacional ku pa bo por wòrdu aseptá anto pa bo por wòrdu di book pa bo bai toka afó ya. Anto awor aki e tempu ta pasando, kosnan ta kambiando, kos ta manera antes mas. Sí, kos ta manera antes. E muzik mes a kambia, ke men di manera mi ta bisa awor ati, hopi ingrediente importante di musika a wòrdu saká afó. For di músika. Músika, awor ke músik, músik no ta modulá mas. Músik no ta ritardá mas, e ta aselerá mas. No tin, um, Nan che kone ta dos akòrt ende nan ta pone, pone nan ta yama koi beat, traha beat. Ki ta traha beat? Sa ki mi ta bai hasi? Nos ta bai, mi ta bai invitá bo pa bini den nos programa. Mi ta, mi ta kere mi ta invitá bo pa bini den mi programa di djadomingu. Anto nos ta bai papia spesífikamente riba músika, kon e tabata ta na nivel i kon e ta awor aki. Anto nos ta bai, mi ta bai promové pa músikonan yòn bini i mira. Bo ta kòrda tin un, bo ta kòrda tin un artista, e ku yama e artista brasileño aki trobe? Bo músiko. Brasileño, kiko den, ke ta, ke ta, ke ta kantante? No, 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 e tabata un pianista, anto e tabata, e ta kanta tambe, pero e tabata ta introdusi hopi artista nobo. Sergio, Sergio. Sergio, Sergio Mendes. Sergio Mendes, no? Si, Sergio Mendes. Bo ta kora? Never gonna let you go. Kiko brother! Awel, awel Glenn, bo ken bisa bo ko? Awo, awo, awo mi awo mi ta bisa bo e kos mes. Bo ta wak e kanshon ei no? E ta wòrdu konsiderá Bo mesa nos ta amigo mi tempo, mi ta lesa bo mente, brother. Increíble, brother. Mi ta lesa bo mente. Wak, e kanshon ei no? A wòrdu, el a wòrdu konsiderá òf e ta e kanshon di mas e pop music, e kanshon pop di mas kompliká den historia. Den historia. Ke men, bo bai buska moda di toka ku e fe bo kabes, no? Konta ku bo ta birua na kaminda. Mi ta bai bisa bo dikon, si bo ta un músiko ku ta usa kapo, bo ta den, bo por toka koe. Bo ta den. Bo ta den, bo ta den. Ey, ta hopi hende, hopi hende no ta, no sa ki nos ta papiando aki awor. No, no, no. I'm never gonna let you go. E diski ta modulá djesun bia, brother. Tantísimo bia. Kuater minuut. Sè. E, e, e piensa, e ta, e ta, e ta genial. Ah, no, bo juist, bo no ta sintié. Anto te sei ta hasi ele genial, genial. E koi ta un, un, un wonder, un milagro era. Un genius, un, un wonder. Sí, genius. Wonder musical, dat e palabra. Un persona aki na Hulanda, Elsie Haddox, ta un guy grandi den mundo di podcast na Europa. E tin podcast grandi. E ta puntra kon e por tene den contacto ku bo. So mi ta kere e ke bai tin un entrevista ku bo. Dus kalke kos bo ta manda bo bo ta type bo bo email address of bo numero di telefon bo sa pa e contact bo. Correcto, okay. Si tin mas pregunta pa Clark please shoot. Mi ke bai toka un lastu cancion, mi ke sa ta e lastu pieza ku bo aregla pa mi. Ah, okay, great. Mi ta, mi ta ansioso. Wak bo ta kordé. Mi ta ansioso. Si ba trae regla pa kuminsá trae parti string, mi mester a kambia durante ya. Escuché. Ah, aha, aha. Esaki ta bo. Instrumental, hombre. Sí. Me interesa conocer. Me interesa conocer, no sé. Ok, no, no, dame, dame busca, es un canta mes, es un canta. Sí, sí, no reconoce. Pero Glenn, bo ta, bo tin, también hace así, bo tin, bo tin seguro, o no, oh, a bo mes hace así, no? Sí, bo mes a arregla, bo mes hace. Pero abo a arregla e, e party strings ku e brassnan, etc. Ben medio canción, e party arreglo di strings ta grandi. It's big. Okay. Dus um, bo ta, bo, kalke kos bo ta laga bo, bo, bo kosnan pa e gai contact bo. Bon, gustosamente, sí, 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 sigur, sigur, no me hasiele. No ta problema. Ku mil amor. Sí. Palabra view, mil amor. Sí. Um, kiko bo mes ta haciendo awor aki musicalmente, Clark? Uh, ja, eh, mi ta bezig ta pasa mi sabiduria nan over door di, door di, dos, uh, door di um, duna les. Mi ta duna les na Pensionadonan, mi tin algun alumno hoben tambe. Anto banda di esei ainda mi ta toka. Ta bini mi ta bay kue mi toka nan ratu ratu, pero no mane antes. Bo sa kon? Aki ayo. A repará ku no tin konsierto mes. No, a pesei mi ta bisa no, hopi chikone a muri. Bo kon mane? Anto farandula a kambia kompletamente. Awor aki enta un tin e kos di antes mas no. Tur kos a kambia, tur kos a kambia. Pero mi ta mi ta bai bisa bo un kos, e ta bai kambia si. E ta, bo kaminda e ta bai drecha bek? Si. Ban spera, bo sa Glenn, mi ta spera. No, único kos mi ta pidi bo, bo ta kòrda na 2021 a bai kuminsá ku algu? Na 2000? 21. Si, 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 mi ta kòrda algu leu, si. Un kos asina, si. Nos a bai kuminsá ku algu, pero e manera ku a kuminsá kuné tabata tala muchu ekstrem. Korekto. Dus awor aki nos ta bai kuminsá one step at a time. Ya. So, anto mi ta bai, mi ta bai aserká bo pasobra mi sa ku, pasobra e, e, e sistema aki ta un sistema ku nos mes ta bai yuda nos mes. Korekto, okay. Si, si, mi ta kòrda, si. Awor si mi ta bai pone esun kantá mi ta kier. Epa. No. Bonito. Tremendo. Dios a duna nos, nos libertad nos mester defende y conserva nos riqueza cultural. Pero mas cu tur cos, nos mester sigui haci oracion pa nos pais por keda fiel na su Dios, esun cu a cre'é. Masha danki, Señor, ku bo a duna nos Kòrsou, pais ku nos ta stima ku henter nos kurason. Orguyo nos ta kanta i tambe deklará ku nos ta masha kontentu di por ta yu di Kòrsou. Masha danki, Señor, ku bo a duna nos Kòrsou, pais ku nos ta stima ku henter nos kurason. Orguyo nos ta kanta i tambe deklará ku nos ta masha kontentu di por ta yu di Kòrsou. Di por ta yu di Kòrsou. E, awor mi ta kòrda, e, Bonita, bonita. e, e, e areglo tabata ami ku Joshua, anto Aha. abo tra e, e parti di strings ku tur esei. Ah, ok, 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 ok. Esei tabata Tabata- laatste produkshon ku nos a traha huntu. Ja, ja, ja. Toen de tijd nos a trae pa ta 2010. Eh, eh. Mas, Eu mas, recordo mas, agora. mas dedica, mas, mas dedica e álbum ei pa 2010? No, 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 Bandera. Ah, ok. Dia ku nos a, a cosa bandera, anto mas saca e producción mas saca Dia di Bandera, Dia di Kòrsou. Dus Ah, asina. ok, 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 ok. Dus uh, ke meni nos trayectoria no a kaba. Ora ki nos ta bai den drenta den di nos di dos cycle, brother. Awor nos ta kuminsá. Asina. Mi tin, mi tin 40 canción nobo nobo ku no as, as, bira producción ainda. Ok, ok. Mi ta gusta bo, Glenn, bo tin hopi speed, bo tin hopi um, um, speransa, ánimo. Yes, my friend. Mi ta gusta bo, muy bon, muy bon. Hopi great. Nos tin, ami ku bo tin 60 y pico aña, pero awor nos bida ta bay kuminsá. Awor nos, awor nos ta drenta, awor nos ta bay di kuater speed. E ta bon, e ta bon. E ta bon. Serio. Ya, mientras tanto, bo tin, bo tin rosea, bo tin bida den bo, bo tin ku sigui hasi cosa, no? Ami ku bo, ku tur e musikonan. E músika ku nos a produsí a pone ku universo ta mihó awe. Sigur, sigur. Nos a, nos a pone nos granito. Yes. Yes, bo ta kohe un, un granito bent'é den e oseano, e ta keda hasi ripple. Ah, ta palabra. So, klaar, mi kier a gradisí bo, mi brother. Mi kier a gradisí bo, mi kier pa bo sa, abo ta e úniko hende di ya promé di yanüari ku mi ta tin entrevista ku a pone mi yora. E úniko hende, m'a purba bringa e kos ei, maske kuantu mi ta por, mi no tabata por. Dios bendishoná bo ku bo a pone mi yora. Danki, amen, amen. Danki, danki pa bo tempu. Mi ta apresiá bo masho mi mes. Aha. Bo último palabra pa nos audiencia? Bon ya, loke mi por bisa ta ku mi ta spera ya tur hende por hasi nan bida alegre i logra nan meta den bida, ke men di logra lokual nan a bin pa bin pa hasi na e riba e planeta aki. Bo ta komprende? Dus pa nan biba den den presente i hasi tur lokual ku nan ta desea di hasi riba e pasobra ku ya manera nan ta bisa no mañan ta di bo no, no pa awe. Anto sòru pa bo ta felis den e bida aki, pasobra ta p'esei bo ta aki nan, pa bo ta felis. Pa bo ta felis. Anto, si, ta p'esei bo ta, ta p'esei bo ta aki nan, ke mende bo bo bin aki nan pa sufri pa nachi, pero ke mende pa tur pa bo hasi bo bes pa bo ta felis. Ya. Anto, mas impo ma mas e kos mas importante buska pa bo konosé di unda bo bin, bo Kreador. Si. Yes, man. Pa bo conocer. Yes. Un saludos pa Amy. Sí, sí, sí. Danki. Anto, e, Eva manda kumindá bo. E, e, Eva Ok. Hopi bon. Ok, kumind'é pa mi tambe, sí, sí. E Clark, Clark ta amigo di kas, e Clark ta amigo di kas. Di semper. Tabata un placer, si tabata un placer pa nos tabata tin e programa aki, cual, cual programa mi sa cu a inspira hopi. Si e programa aki tabata ta un bendicion pa bo, dikon no compartié cu un otro hende dor di share e link riba bo page of bo plat bo profile of mandele pa esnan cu bo ta kere por probecha di dje. No lubida riba Elsie Elsie pa bo manda su bo datosnan p'e. Awel bon, bon, sigur sigur. Keda pendiente, mi a invitao pa nos papia specificamente riba muziek, mi a pensa mi ta invita un par hende mas, manera Arnel, pa nos ben papia tocante muziek di antes ku muziek di aki, anto kon nos por rescata e locual ku tin ku rescata. Correcto. Sigur, sigur. Bon, mi brother. Nos bon. Blessings. Esaki tabata bo programa The Great Awakening ku bo sirbidor Glenn Silvani den un entrevista interesante ku Clark Elizabeth. Mi kier a gradisí bo pa tabata huntu ku nos i a a sigui nos durante e luna di juli, luna di artistanan lokal, kaminda nos a kombersá ku Ray Baas, Ray Vibe, despues nos a kombersá ku Reinier Lijfrock, siguiente nos a kombersá ku Brian Dekkers, despues siman pasá Arnel Salsbach i awe nos ta tin e kombersashon épiko ku Clark Elisabeth. Otro siman nos ta bai kuminsá ku un programa nobo, so keda pendiente pa esei, nos lo bai anunsiá ken ta bai ta den nos programa durante e siman. Dios bendishoná bosan enorme i nos kier a sera ku e kansion aki. Tur kos bo mes. Oscuridad a presentá y ta manera cos cu speransa no tin mas. Nos libertad ta den balansa y nos dignidad ta den negociacion. E curason di nos pais. lamenta. Lanta riba o pais y tuma e posicion pa bo propio libertad.